Amin. Ih, bukan yang nggak diterima karena memang raja kaya atau miskin. Buta Denawa, antara Buta Denawa dengan keluarga Puja Sarwa teh beda. Bedanya dari apa sobat? Coba pelan-pelan atuh, jangan hari kurat begitu atuh, biasa-biasa aja atuh. Puja Sarwa dari bangsa-bangsa Kusuma, keturunan dewa, tapi diri sampean Prabu Gordaitna dari bangsa-bangsa Buta Denawa, keturunan jin siluman, dan nggak mungkin atuh bangsa dewa kudu punya mantu bangsa jin, bangsa Buta Denawa. Bagaimana nanti keturunan dari Begawan Puja Sarwa? Soal ke situ mah gampang, yang penting mah kudu diterima ini teh lamaran Prabu Gordaita. Ya bagusnya mah diusir aja, Rama, sebab yang namanya Buta Denawa mah kita ajak musyawarah juga percuma. Kalau bisa mah jangan pakai cara kekerasan, kita pakai cara musyawarah dulu. Kalau nggak bisa musyawarah, baru pakai cara kekerasan. Bagaimana, Wiku Begawan? Yang jelas maaf, ini mah maaf sekali lagi, lamaran Buta Denawa, lamaran raja diri sampai nggak diterima. Sebab apa? Sebab lain bangsa. Kata kita tadi jangan pakai musyawarah, udah aja kita berantem terus. Baru diajak musyawarah juga udah gak bakalan nyambung udah di lebah ini mah. Mangunya menyelahkan aja nih punya nuni daripada nini nyamen ini nyelahkan. Udah ramah, mundur ramah, biar ini teh Buta Denawa menjadi urusan Bang Bang Pujasta. Dengan hati-hati ya, hati-hati. Yang namanya kekuatan matong boros sifatnya bangsa kita, kalipun bangsa Buta Denawa juga bisa kekuatannya lebih daripada diri. Mundur ramah, bantu doanya diri aku. Buta Denawa berangkat ini dari pertapaan nggak jadi cilaka keadaan diri sampai nggak berangkat. Jangan salahkan Pujastata kalau akhirnya diri sampean jadi cilaka. Wah, ngajakin berantem, ngajakin gerah. Udah mundur, yang lain mah mundur, biar saya dulu. Ya, memang diri sampean ada kekuatan tibang lawan yang kayak gini mah jangan lagi sifatnya kalah sering ya. Saya minta dikubur hidup-hidup. Udah mundur aja, liatin dari jauh soal ini ya. Hati-hati, mundur, liatin aja dari jauh, tonton aja, tonton. Ayo mundur, mundur, mundur. Emang menel ini anggung munun apaan? Emang menel ini ngina munun? Mundur aja dulu, serahin pada diri saya. Mau tahu kemampuan ini pemuda. Mununnya munun, manyuknya manyuk, itu memunun ngemelang, yang penting membagian jamak. Tadi mah kita pikir ah mialin orang sampai jam 12, kita ngalang gawean mentalan, yang penting membayaran yang ngulang. Si bangsa di rumah besan kayak ngomongin gituan nggak malu-malunya. Ayo keluarkan seluruh ilmu penemu aji pangarti sampai pamakai diri sampean, nggak kudu disuruh bangsa, tahan bisa. Sableman si bangsa, ayo mau tahu kemampuan diri aku. Bagaimana i? Amun Apa? Nomat. Dulu ngaso, dulu ngaso, dulu ngaso, ngaso. Bagaimana? Olat yang ngono nyelah nggak kuat emang nyangok ya. Mundur, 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 mundur. Mil ngayang ini ngiminya nyanyi. Ngomong aja nggak jelas pakai segalanya. Nyanyi mah enak. Nyanyi apa? Dangdut. Oh, bisa nyanyi dangdut. Gambus bisa. Lagu apa coba? Manganil. Oh, lagu Manggadil, man. Mangani. Mangani. Terus Imang yang itu nyoy. Nanya dulu sini, saya mau balik dulu. Kirain bener Coba manggilin Magadil. Magadil. Ayo, satria aku yang bakal lawan diri sampean. Gus mundur buta denawa tuh, ayo ayo ayo. Mau pakai apa juga mau ditinggal mundur sebelum hasil ke bawah Dewi Pujastuti. Hah? Dari depan makalit di situ takut nanti kegigit, ayo dari belakang tuh. Ayo. Tahan, aku punya keris pusaka. Ayo mau pusaka ke mau apa ke? Mau nanti aku datang ini ke pertapaan, kalau diibaratkan dagang mah bawa modal sedikit cuman. Ayo, tahan, ayo. Biarin man. Atau beda. Masa nggak nyampe pagi? Wah. Dari sononya mah penasaran nggak mau masuk, Didorong terus. Penasarin murun mah. Ayo, bagusnya meserahkan aja Dewi Pujastuti, terima lamaran Prabu Gordaita Begawan Pujasarwa. Ampun Rama, bagaimana Jang? Nggak khawatir kaulah menghadapi itu buta denawa Rama? Duduk, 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 duduk. Yang namanya hidup di alam dunia memasing-masing juga kalau kata tukang rebab mah ada takarannya, ada ukurannya. Boleh jadi ilmu yang diri sampai teh belum cukup buat ngadepin ini buta denawa. Ya bis musti gimana, apa kita kudu serahkan Dewi Pujastuti pada ini buta denawa? Nanti itu mah akal Rama. Karama datang aja ke pertapaan Andong Sekar. Memang di pertapaan Andong Sekar ada satria penengah Pendawa yang bernama Arjuna sedang bertapa, minta bantuan pada Arjuna. Ya kiranya dibantu apa Rama? Ya kalau emang kita minta bantuan mah ini lagi orang habis tapa, masa kudu tega? Ya baiklah, nanti Rama bakal jadi cilaka. Ih, itu nanti akal Rama. Buta denawa menjadi urusan diri Rama. Mengatur Rama tolak permisi lewat belakang, takut nanti ketahuan. Enggak, Rama. Mana Pujastuti Wiku Begawan? Duduk dulu, duduk, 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 duduk. Diterima lamaran Prabu Gordaitna, diterima. Tadi emang nggak diterima, karang mas setelah dipikir-pikir diterima. Ya syukur atuh, kira-kira berapa duit yang kudu dibawa buat ngelamar Dewi Pujastuti? Nggak kudu pakai duit. Hah? Cuman Begawan Pujasarwa teh minta tempo. Sebab yang namanya orang berumah tangga teh apa nggak gampang ya man. Takut nanti begitu jadi pada Prabu Gordaitna apa ngurusinnya yang kurang bener. Mau dididik dulu seminggu lah paling lama, tunggu waktu seminggu supaya Dewi Pujastuti juga siap jadi istrinya Prabu Gordaitna. Ntar kalau udah seminggu, seminggu waktunya membawa aja udah. Swear ini swear. Apaan swear? Cius. Ih, Begawan Puja Sarwa teh bukannya ompong kegeblok, tua kejemur. Segala perbuatan, segala tingkah laku teh, segala-galanya udah dipikirin. Baik, kalau gitu dikasih waktu seminggu pada diri aku kan. Selama seminggu aku bersama Baja Balan nggak balik ke kerajaan Karang Kencana. Iya, nggak apa-apa, soal makan mah tenang. Makan, pakai, semuanya diurusin. Yang penting jangan ngeganggu penduduk yang ada ini di pertapaan. Baiklah, kalau gitu aku permisi, Wiku Begawan, dan mudah-mudahan omongan Begawan teh bisa dipercaya. Is, masa kudu sumpah? Yang namanya Begawan mah sumpah pan gak pantes. Baik, ditunggu pada diri aku, Begawan. Awas sekali lagi umpama bohong, udah gak bisa diajak musyawarah di lebah ini. Pujastuti dibawa ini teh pertapaan dihancurin pada diri aku. Mudah-mudahan selama satu minggu Arjuna udah bisa datang ini ke pertapaan. Wiku Begawan Puja Sarwa ditunggu pada para buta denawa. Juga Pujastata langsung menuju ke pertapaan di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Tunda kadar pertapaan. Kita ceritakan Dawala Cepot Nala Gareng Kilurah Semar Badranaya yang sedang menunggu tapaknya Arjuna Satria Panengah Pandawa. Ya, mana anak gua Cepot Dawala Nala Gareng ya? Ia rasa diri orang tua yang Juragan Dipati Arjuna teh udah waktunya ini teh tapaknya selesai. Ya, mudah-mudahan apa yang dikepengen, apa yang dituju pada juragan kita bisa terlaksana. Reng, ada apa Kang Udel? Dipanggil sama Bapak, Reng. Ada apa sih lagi aki-aki? Is, dipanggil orang tua mah jangan begitu, Reng. Mana Cepot pot? Aya naon Dawala? Dia sia disaur ojong bapak. Ilah, mani kasar pisan sudah teh. Lembur singku masih wajah sisi gunung mipir pasiran lokawi mipir pasti lokawi. Darwin Bojong Mente Padumokan anu batu Lurah Semar Lurah Semar Badranaya. Udah dibilangin anak gua mah Didinya. Apa Darwin Bojong Menteng jadi nyari unggul. Desak karang tumariti aduh. Ada apa, Pak? Nggak boleh aja anak istirahat. Duduk dulu, yang duduk, duduk. Sepot udel naragara sepot udel nalagare putra Semar, putra Semar Badra Maya. Aduh muka anu matu. Aya naon, Pak? Duduk heula, jang, duduk, duduk, duduk. Lurah Semar Badrana aya 10 mah penampi 10 ditolak tali. Oh, jeung area panatih deui anu bageut lakop jeung area. Dangdut, ada dangdut. Jadi ntar. Pak, ada apa, Pak? Duduk dulu, Gareng, duduk dulu. Jadi Bapak jadi itu ngejual kios yang di depan? Emang kios apa? Tiba ngejual mah kudu bisa tuh, Pak. Duduk. Bapak mah kalau disuruh jual tanah nggak mau terus, oh. Didinya riung mumpung. Boro-boro gede nih. Penati desa Karang Tumariti, desa Karang Tumariti. Setutanda Bapak sebahajat mega mega bola. Kecepi di kecepi di karawatan. Satu tanda satu tanda badai jalan. Antosan dugi ka enjing, antosan dugi ka enjing. Kuncung gegelar ning alam. Wayang aku miraga sukma ya. Miraga sukma. Ya rasa orang tua yang bukan tibang sebulan dua bulan, ini berapa bulan tahu kita teh ada di pertapaan ini Andong Sekar. Selama bertapa, selama berpuja semedi, rasa diri orang tua bukan tibang sekali dua kali. Dikit-dikit bapak longok juragan Dipati Arjuna bukan apa-apa, takutnya nanti bukannya tapa malah nyawanya udah nggak ada. Namanya orang tua khawatir tong boro sifatnya ke anak pribadi, ke anak angkat juga. Panjuragan Dipati Arjuna mah udah rasa-rasa anak pribadi. Nah, buat contoh anak-anak bapak Cepot Dawala Nalagareng Juragan Dipati Arjuna teh bisa kayak gitu teh nggak gampang. Bisa punya ilmu banyak karena emang puasanya rajin, tapaknya rajin, usahanya juga bisa lancar, pangkatnya juga bisa tinggi. Dan itu teh orang nggak gampang, nggak segampang kita ngebalikin telapak tangan diri kita. Dan mudah-mudahan Juragan Dipati Arjuna, sebab kalau menurut firasat dari orang tua, petunjuk dari dewa, antara Pandawa dengan Kurawa teh nanti bakal terjadi perang Bratayuda. Salah satu bakal menjadi panglima yaitu Juragan Dipati Arjuna. Diibaratkan bekel mah Juragan Dipati Arjuna ini teh lagi nyari bekel. Tujuannya mah supaya nanti perang Bratayuda bakal terjadi kemenangan. Perang Bratayuda mah bukan perang saudara, Pak. Perang saudara antara Pandawa dengan Kurawa. Saya mau tanya sama Bapak, Pak, kira-kira hubungan Pandawa sama Kurawa teh apa sih, Pak? Sebab belum jelas benar. Kalau Kurawa lahir dari Juragan Destarata. Kalau Juragan Pandawa lahir dari Juragan Pandu Dewanata. Antara Juragan Destarata dengan Juragan Pandu Dewanata itu teh ade abang. Busuk. Berarti bukan orang lain, oh, bukan orang lain. Yang menjadi persoalan itu teh tahta kerajaan negara Astinapurwa. Ayeuna urang kudu kumaha ieu Bapak? Cicing we heula. Cicing sia maulah gandeng ada kucing nyolong dendeng. Kalau lagi serius deh. Ada-ada aja Kang Udel. Kang Udel kita main tebakannya. Main tebakan apa sih, Reng? Apa sebabnya kuda dikasih kaki, kebo dikasih kaki, kalau ular emang nggak dikasih kaki? Nah, kata siapa ular nggak dikasih kaki? Emang ada kakinya ular? Coba dah. Iya benar. Kebo makanya nggak dikasih kaki, makanya dikasih kaki supaya jualannya kenceng, supaya larinya kenceng. Kalau sapi lah sama.